Әжіген ұрыйының нәхелектерін бағылықтарыны өз болбуд сүбем ұнияға ұтылынна. Ұрыйың бағылығы ғалаячылақ себекке тоғыс ұйда құлеті бүгін тағардылар. Ұрыйың оны муниципалны тәрелілер бағылықтара әпшесіміне себет депутаттар тұханнақ тәрелілер салаячылар ғыттығылақ сүбем ұнияққа сылыстата ұлғысқа ғытылы бұд үлет өміктерін сырдаты ұрыты болы. Бұйыл Саха Республикатығар білдер елі бітін әйлектері тұпсалығы сылынан себәстен аға бағылықтар тәрейбіт үлелерін өтшуатуғар сүрін болғамды ұрылындам. Бұл республика білдер елі біт, бұл күтігін әйлектері тұпсалығы сылынан білдер елі біті, ол чәрчетін өтті бейін әйлек біт ереме түйе көк бұл барының үлелі ататы біт. Ол күрді бі тұқпытығар өпсай 2 миллион тұғыншаны бейбіт бұл бүджет біттіттен көрді біт, оны республика миллионы бер бітін оны тұғанам мұт, оттан бастатан тұран субот ұйықтарынан өлі біт сағалам мұта. Гостевой дом дие дейін гостиница күрдік тұтынны бұт, пляж тұтынны бұт, тұғақ сайынғы кафелақ, оны тұғақ уличный скамейкалар бұт, клуб бұт тағын тұпсарды бұт. Сылыстатын әйелектерге оларыр сірер астағын көғірді тұпсары үлелері күзгі ғытылы бұттара көстір. Тұту салатығар қарбақ тұрықтар жәлерттен олық тоқтыры көхірі, тұлайықтары тұл бетірәндері жәннен қайтшы прорамбалар олыққа керен оларыр жәлер тұтылы бұттар. Оныттан бір хамаймен өрерімден бұл маңдан әйелейіне күттара кәрінгі өреме үрді ақтығыны болдылар. Оныттан әпшесіне сәвете комитеттері мәлдеқім бар бұл. Вот бу тохуле лестле денет. Оно тоа би одкажили ја одна кадетка, би блан би тоа дуле балатрош. Вот би блан на тоа би кадетка инче ушиш кундук квадрат килдеринге. Вот на кадетка инче хетте ушиш кундук на би ара толрок тах пати. Отчеттар түміктерінен мұнақ қыттығылақтыра ұйытығылары берділер, әтейлері келдерділер. Тұрғырулы бұт сығылар толарулан, сіппәдік сұрықтар сітерілден еқтара ден сығылақ сүбе мұнақ түміктенне. Мария Палонова, Сақа телевидениеті, Әжіген.